Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no yuav los ntsib nej sawv daws, yuav coj peb sawv daws los saib kuv yawg kwv peb tug qaib na. Ua qoob ua loo ua liaj ua teb los txog tsev nag hmo lawm na, txog nag hmo vas thib 11, no vas thib 12 sawv ntxov tshav ntuj tab tom tuaj ziab zom zaws li no na. Hnub no mas nyas kaj tsaus tsaus na, nyas kaj tsaus tsaus ua li ntuj pos huab ntuj tuag tsawv. Tab sis tsim no hnub ho ci tsis tsawv no kuv yuav los yees kuv yawg kwv peb tug qaib faib ob rau peb saib na. Ib tug nyob qhov no thiab na. Qaib faib ob tib co qua zoo xwb na. Cia seb ib pliag puas laib suab qua li cas rau peb sawv daws tau saib los tau mloog na. Cov phooj cov ywg na, tseg tau ntev lawm, tseg tau ntev lawm tsis tau los yees qaib rau peb sawv daws saib li. Mus liaj mus teb mus kas tau muaj 20 tawm hnub mus has ib lub hlis no lawm ces tsis tau los yees qaib rau peb sawv daws tau saib nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no li lawm. Ntshe nej sawv daws twb tu tu siab na, tab sis ua siab ntev. Cov niag neeg tsis yog neeg coj kwv coj tij os, niag neeg coj noj coj haus no ces txog nyas ua noj ua haus ces yeej mus ua noj ua haus li na. Yus tsis yog cov coj kwv coj tij es yuav nyob hauv zej hauv zos coj kwv coj tij ho yus yog cov niag neeg coj ua coj noj coj haus xwb ces nyas ua mus ua lawm, nyas haus ces mus haus lawm, nyas noj ces mus noj lawm no ces thiaj tsis tau los yees qaib rau peb sawv daws tau saib ib nyuag ntu no lawm. Tab sis hnub no kuj yog muaj ua kaj lawm na, kuj yog muaj sij hawm lawm yuav los tsom yawg kwv peb tug qaib no rau peb tau saib saib puas laib suab qua cas na. Cov phooj ywg na, ua siab ntev na, ua siab ntev los nrog kuv koom saib kwv peb tug qaib no thiab, seb nej sawv daws ho puas nyiam li cas na. Tus nyob nruab nrab, tus qua ib suab no yog kuv tus xwb, kuv nqa tuaj es kom saib puas laib kwv peb tug no suab qua rau peb mloog na. Tus no qua zoo kawg thiab na, tus no na, tus nyob sab pem no na. Tab sis tus no cov tes taw muaj ib sab taw mob phawb ne lem lem na tus no na. Qhov chaw yuav qhia nej na, ib pliag saib laib suab qua li cas kuv mam li mus tsom kom ze rau peb tau saib na. Ob hnub no xaus zoo kawg os kuv tus no, tsis qua li ob hnub ntawm nej pom ntawd thiab tw liag tshwm li ib nyuag noog ntawd. Tus no no qua kiag na, peb tus no qaib faib ob tag nrho na. Tus ntawm no qua kiag suab ntag. Rub kom los ze zog peb saib na. Qua tsuag las thiab. Tus no qaib kuv taw ntse ntse heev na, tus no tej zaum ua tij zog kuv tus thiab na, yog phaum hlob zog thiab na. Tuaj deb deb no thaij kom tau suab qua kom tas tso mam li mus thaij cov qaib ze ze rau nej saib na. Pem no koj ib nyuag muab rub xwb cia li los saib tus no na, tus no yuav qua na. Cov phooj ywg, lub neej nyiam qaib ces thaum twg los yeej yog qaib xwb los thov sawv daws ho zam lub txim pub thiab na. Ces neeg nyiam nyiam qaib no ces thaum twg los yog qaib xwb. Kwv peb tug qaib no mas tib co qaib zoo nkauj thiab ib zoo xwb na. Nws ho tseem yog qaib faib ob thiab ces yeej zoo nkauj tsawv na. Ua siab ntev ntev saib puas laib suab qua cas na, cov qaib nram qhov pib khav. Ces nyob ua ke no ces tej zaum nws sib ntshai thiab no na yom, ces nws thiaj tsis qua xwb na. Tej zaum kuv ntshai koj los koj ho ntshai kuv no ces tsis tau qua xwb. Ces kuv thiaj txiav txim nqa kuv tus tuaj seb puas qua li cas no ces tus nrad kuj tau suab qua na. Tshuav tus no thiab tus sab pem kawg nkaus no ib pliag kuv mam tsom rau peb saib na, seb laib suab qua cas kuv mam mus qhia. Tus no yog ib tug qaib daj tsawv na tus no. Muab laij tias qaib daj no tus no. Plaub caj dab daj, plaub ntsag daj no tus no. Yog ib tug qaib siab ntshua cob xub tsawv na. Cia seb ib pliag puas laib suab qua cas, tus no mas tej zaum kuv ntsia tus qaib yuav qua laus tsawv, qua tsuag tsawv ntag, kuv ntsia tus li las qaib os. Ib tuab tsawv no tus no, ib tuab tsawv ib tus tsuam peb ntsuj ib xwb na tus no. Tseg tau ntev lawm tsis tau los yees qaib rau peb saib li lauj cov phooj ywg lauj. Hnub no na, yog lub sij hawm yuav qua tiag tiag na. Tus no qua zoo kawg tus no. Nej twg nyiam cov qaib qua laus qua tsuag tsawv ces tus no ntag na nej cov phooj ywg. Sau ntawv rau kuv tias thaij cov qua laus qua tsuag mas no ces tus no ntag na. Qaib daj no tus no. Thaij cov qua laus qua tsuag na, peb nyiam cov ntawd na no ces tus no ntag na. Nej twg nyiam qaib qua laus qua tsuag na, thaij cov qua laus qua tsuag no ces nej ho tias thaij cov kom qua nkig mas qua ceev mas no thiab na. Cov phooj ywg, kev nyiam qaib ces koj nyiam li ntawd ho kuv nyiam li no, kuv nyiam li ntawd koj nyiam li pem, kuv nyiam li pem koj nyiam li nrad na. Ces qaib ces nyias kuj nyiam suab qua txawv nyias yom. Vim yog tias koj thiab kuv wb mas yeej sib txawv thiab ces tej zaum kev nyiam ces nyias yeej nyiam nyias na. Ho yog kev nyiam qaib ces tej zaum peb cov neeg nyiam nyiam qaib no ces yeej nyiam qaib ib yam, tab sis hais txog qaib suab qua no ces tej zaum koj ho nyiam ib yam kuv ho nyiam ib yam na. Ces yeej hais kiag tias peb nyob rau yav toj siab no ces cov qaib qua li tus lau daj no ces coj mus cuab ces yuav tsum tuaj ntau xwb na, tsis tshua xaiv qaib na. Ho cov qaib qua nkig qua ceev ces yeej tuaj thiab los yeej muaj ntsis xaiv qaib. Tus no yog tso pem cov hav zoov ntsuab ntsuab ces kaum dej kaum hav ces lawv yeej ua taw sib khuav tuaj thiab xwb ntag os cov phooj ywg. Tus no yog qua tom hav zoov ntawd ces cia kom khab khab es kom lub xaus ntawd meej zog thiab mas yog raug siab heev lauj. Los rau tus puas tas qua qua nram no na. Yog lub neej nyiam qaib ces thaum twg los yog qaib xwb, thov zam txim sawv daws. Peb cov neeg nyiam qaib no ces poj niam me nyuam lawv hais tsis tau li lauj, ua ib tug neeg neeg ces tsis tsim txiaj, cia li ho los nyiam tej niag qaib no ces cia los muab tej niag qaib no kov tsis muaj qab ntxhiab, kov tsis muaj caij tsis muaj nyoog li no li tiag. Laus lawm thiab ces ntshe yuav pauv tsis tau a xij li lauj, ntshe yuav pauv tsis tau mus nyiam lwm yam li lawm. Yuav kom nyiam tau lwm yam ces ntshe tso qaib tseg ces mus tham nkauj xwb las yuav cas. Tso qaib tseg ces mus tham niam nkauj mos ab xwb las yog qhov yuav pauv, ho yog tsis yog li ces ntshe yuav lam, ntshe yuav lam. Cas peb tug qaib no yuav qua sib tshooj tag nrho li. Ntshe yuav lam nyiam qaib tu qaib saib qaib li no xwb lauj, ua ib niag neeg es tsis tseem ceeb li no los kav liam li tiag, yus lub siab nyiam thiab yus lub siab ntshaw ne. Yus cav tsis yog ib tug neeg tseem tseem ceeb muaj muaj txiag nplua nuj, cav tsis yog ib niag neeg ho tsim tsim txiaj os, coj kwv coj tij ho yus yog niag neeg coj noj coj haus coj ua xwb ces Ntshe lam yuav li no xwb lauj, lam yuav li yus lub siab nyiam no xwb lauj. Es nrauj ncua tsis txhob pais tham nkauj mos ab xwb, lam yug tej niag qaib no xwb poj niam me nyuam ces cem yus los kav liam os. Qhov no yog qhov yus lub siab nyiam thiab lub siab ntshaw ne. Tus no na tham rau nej na, yuav los thib npais qaib rau nej mloog. Tus no nws muaj me ntsis chaw tib na, yeej qhia kiag ncaj rau nej hais tias tus no qua zoo os. Peb tug qaib no mas tej zaum yog qua kiag lawm no mas tus no thiab tus kuv tias qua los qua tsuag no yuav qua zoo dua. Tab sis kev nyiam qaib ntawm kuv xwb os, tsis paub tias nej nyiam li cas. Tus no sab ko taw sab nrad no yom, tus ko taw nta no yom, puas yog tias cov ntiv taw na, nws mob phwb ces nws lem lawm na tus no na. Tus no leej twg ho nyiam no los tej zaum nqi pheej yig zog thiab ntag na, tab sis yuav tsis tau hais nqi rau nej mloog saum no, nqi pheej yig zog. Yog leej twg nyiam na, nyiam tsum ntshaw raug na, qaib faib ob ib yam na. Ces muaj tib ntawm nws puas yog chaw tib ntawm nws ces muaj tib qho ntawd xwb na. Sab ko taw sab xis nrad cov rau taw na yom, cov ntiv taw na, cov ntiv taw tsis yog rau taw, cov ntiv taw nws mob phwb ces nws lem lawm na, nws lem ib tug ntiv taw los ob tug ntiv taw lawm ces nws tsis tshua zoo nkauj rau qhov ntawd xwb. Ho txhua yam ces yeej pus kab tib na. Ces tsis laib tus ntawd suab qua na, ces los mus rau tus lau daj tom no na. Laib suab qua ces kuv yuav mus thaij ze tsawv rau nej saib thiab. Thaij ze tsawv rau peb saib na. Tus no ib tuab tsawv na, peb ntxwj ib kiag. Qua kho siab heev lauj ntuj. Peb cov neeg nyiam qaib no ces hais li no xwb tiag. Xav kom tus twg los yog yus tus tag nrho li os. Me me siab nyiam qaib ces tos luag tej cov nyiam nyiam niam nkauj mos ab, yus yuav niam yau los ntshe zoo nkaus ib yam peb nyiam qaib no ntag no kuv xav. Ntshe zoo nkaus peb nyiam cov qaib no ntag kuv ntsia. Peb nyiam cov qaib no ces peb yeej nyiam npaum nkaus no. Tus no seej seej na, tus no, tus lau daj no seej tsawv na. Yeej muab hais kiag tias seej seej. Tus sab nrad qua thiab. Leej twg nyiam tus sab nrad los noog tau na. Peb tug no ces leej twg nyiam tus twg los noog tau na. Tab sis yeej hais kiag rau nej tias, tsis hais nej tsis hais peb na yom, nyob ntawm nej los yeej ib yam yom, tus yus nyiam dua ces tej zaum nqi yeej yuav siab zog, ho tus yus tsis tshua nyiam ces tej zaum nqi yuav ho ib nyuag qis zog na. Los tsis ua li cas, qaib ces kuv hais rau nej tias txog txij luag yuav tu tau ib tug qaib tiav niam tiav txiv los qua rhawv rhia li no ces luag tag nyiaj npaum li cas lawm thiab na. Ces hais kiag rau nej tias lub tsam thawj no ces tu qaib nyuaj nyuaj thiab na, ces peb txog txij koj tu lawm ib co qaib qua rhawv rhia li no ces tsis tham xwb los tej zaum nej yeej nkag siab na. Ces leej twg nyiam tus twg no ces hu rau kuv na. Nej nco qab ntsoov tias kuv tus lej vam ev yog 02029557202 na. Kuv mam muab tso rau saum nab profile saum no thiab. Kuv yog muab tso rau ntawm pawg huv leej ntawd na. Muab sau rau ntawd, leej twg nyiam tus twg no los ho hu tuaj rau kuv, kuv mam li noog kwv ntxawg rau nej na, noog tus nqi rau nej na yom. Thiab mam tuaj, leej twg ho toob kas rov qab saib tus qaib li cas, nyiam tus twg li cas no los mam li tuaj thaij rau nej saib los yeej tau na. Kev koj yuav xiam nyiaj xiam txiaj, hlauv nyiaj hlauv txiaj yuav ib tug qaib hauv xov tooj lossis hauv huab cua no ces yus ho tsis yog tus yuav mus tuav nkaus tus qaib, puas yog mus ti ntiag yuav kov tau ntawd ces tsis hais nej tsis hais peb, leej twg yuav nqis peev nyiaj los yeej yuav tau saib kom zoo zoo thiab na. Ho peb cov muag qaib lossis cov thaij qaib no los hais rau nej tias tus qaib twg nws tsis pom kab tib, nws muaj qhov twg muaj chaw tib los peb yeej ab thib npais rau es peb tej kev phooj kev ywg thiaj tsis muaj kev sib tu siab na yom. Muab hais los mus tias thiaj tsis muaj kev sib dag no xav yom. Kuv tsis paub tias lwm leej lwm tus saib zoo cas tab sis kuv ces kuv hais rau nej na, kuv yog tus nyob nruab nrab xwb os. Piv txwv tias nej nyiam qaib ces nej yog phub kiauj no yom, ho tus tswv muag qaib no los nws yog tus phub kiauj thiab no ces nej khub ntawd ces yog phub kiauj tuaj phub kiauj, tab sis kuv yog tus thaij no ces kuv nyob rau nruab nrab no ces tsis hais leej twg tus qaib li na, muaj chaw tib li cas, Ces kuv yeej ab thib npais tib si rau hauv na, ho tsis muaj chaw tib li cas no los kuv yeej ab thib npais tib si rau hauv lawm. Ces tham li ntawd rau nej na. Tau suab qua tas li no lawm ces tsis tau tus pem nkaus xwb. Ces kuv los mus thaij tus nram no kom ze zog na, tsam ho nej ho lam nyiam lossis muaj ib co phooj ywg ho lam nyiam thiab ces muab thaij kom ze zog rau nej saib. Tus no na, tus no mas tej zaum yuav ua tij zog kuv tus thiab na, kuv taw ntev li no na, kuv taw ntse li no, ib du du thiab xwb na, tib co qaib ib du du thiab xwb, ib zoo nkauj xwb. Tus no mas ib du lug, tus no ces ib du lug xwb, qaib faib ob xwb na. Leej ko taw liab ploog xwb tus no. Tus no plaub tseem tuaj tsis tau teeb na, plaub caj dab tseem ua koob dawb vog. Tw liag twb tsis tau tshoom li na. Ua plaub qaib, plaub ob kiag tus no. Kuv taw zuag li no ne. Ib mas tsuam zoo tiag tiag, kwv cov qaib no ces tib co ib pem los tsuam nrad los tsuam ib zoo nkauj xwb. Tau yeej qua tshav rhe no na, qaib ces zoo cuab li na, tab sis tsuas yog lub sij hawm no liaj teb hauj lwm tseem ntau ntau ces tsis tau laib mus tsham thiab qaib los tsis tau khav yom, qaib qus na yom, tsis tau khav tsis tau qua ces yus kuj tsis tau pom qab yuav mus tsham li cas xwb na. Ces seb nej nyiam li cas na, qaib ces tsuas thaij ze npaum li no xwb na. Ze sab no thiab ces ntshe tsis tau lawm. Ze sab no ces tus qaib tsis khav na thiab tus qaib ntshai yus na. Saib no saib nej nyiam tus twg ces nco qab ntsoov na. Ces kuv los thaij rau kuv tus kom ua lub chaw xaus kiag na. Tus no yog kuv tus na. Kuv tus uas kuv yeej muab thaij thaij tso rau hauv kuv tshooj YouTube no lawm, nej sawv daws ob peb leeg kuj taij taij, kuv kuj tsis kam rau nej yom, tab sis mas kuj tsis yog yus tsis kam. Yog ib tug qaib uas vauv muab txhais tau tias kuv mus yuav ntawm vauv tab sis vauv ho tsis yuav nyiaj ces txhais tau tias vauv muab pub kuv xwb ne yom, vauv muab pub kuv xwb ces kuv thiaj li tsis tau kam rau nej na. Puas yog thiaj tsis kam faib rau nej. Tab sis hais rau nej tias thaum twg yog kuv coj mus sim, tus no mas kuv twb muab tuaj sav, kuv twb muab tuaj sav lawm. Kuv coj mus cuab tuaj thawj thawj tus ces lawv tsis nruab plov rau yom. Me nyuam yaus muab tua tag ces me nyuam yaus tsis nruab plov no ces kuv tsis nco qab saib ces kuv xav tias ntshe tseem yog phom es kuv nruab plov no yom, ces kuv nrov nrawj ces qaib qus khiav na, ces kuv muab tua sav thawj tug lawm. Ces qhov yuav faib rau nej ces hais rau nej kiag tias cia kuv cais lawv me nyuam na, cais lawv me nyuam kom hais tias yeej yog zoo yus siab lawm ces yeej yuav sib faib yug na, ntshe nej tsis nyiam xwb na. Tus no ces yog kuv tus na. Tus no ces khav tshaj plaws, ntaus tis tshaj plaws na tus qaib na. Le las zoo kawg tab sis kuv hais rau nej os, rhiab tes tsawv lawm, koj mus yuav ntsiab yuav nqa nws ces nws yeej yog plaub rov tas li ntag na, tshuav ya xwb na, tab sis mas ho xub xub qaib thiab ho qua heev no. Koj khi kiag koj tig loo los xwb ces qua rhawv rhe xwb na tus no. Thiab nyiam ntaus tis heev na, khav le las zoo kawg lawm tus no. Ces sab li no na cov phooj ywg na, sab li no lawm, ntev tsawv los no thiab ces sab li no ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus cov phooj cov ywg uas nej ho los txhawb nqa kuv thiab los nrog kuv saib daim video los yog kuv kwv peb tug qaib no thiab yom. Ua tsaug rau nej kom xyoo tshiab tom ntej no peb yuav tau txais xyoo tshiab no kom sawv daws tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Es ho hais rau nej cov uas nej ho tsis tau los caum kuv thiab yom, yeej meem los caum kuv los txhawb nqa kuv thiab. Es kuv nyiam nyiam qaib ces kuv thaij qaib li no, nej cov ho nyiam qaib los nej thiaj yog tus xub pom thiab, nej xav tau los nej thiaj yog tus ho xub tau na. Es ua tsaug rau sawv daws, peb sib ntsib li no muaj caij muaj nyoog no ces peb mam rov qab sib ntsib dua. Tej zaum lub sij hawm no rau tod ces tej zaum kuv yuav thaij qaib ua ntu zus mus lawm, es yog kuv vaj ngas los sis yog kuv kuj xyeej sij hawm lawm na yom, ces yuav thaij qaib ua ntu zus mus lawm xwb na. Es ua tsaug rau nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua nawb.